Hi readers, you're here with the Robin's Nest, and today we're going to read Puss in Boots. I'm Jordan Rosas here with Vicky Westling and Sam. Today, El Gato con Botas. Once upon a time, there was a miller who died and left the little that he had owned to his 3 sons. Había una vez un molinero que al morir dejó lo poco que tenía a sus 3 hijos. To the eldest he left his mill. Al hijo mayor le dejó el molino. To the second his donkey. Al del medio el asno. And to the youngest his cat. Y al menor el gato. Upon seeing his small inheritance, the youngest son lamented. El hijo pequeño se lamentó al ver su miserable herencia. My brothers will be able to earn a living. Mis hermanos podrán ganarse la vida. But what am I going to do with just a cat? Pero ¿qué hago yo ahora con un gato? Don't worry, master, said the cat. No te preocupes, amo, le dijo el gato. Just give me a pair of boots and a hat. Dame un par de buenas botas y un saco. The youngest son could see that this was a clever cat, so he gave him what he asked for. El hijo menor sabía que el gato era muy astuto, así que le dio lo que pedía. The cat pulled on the boots, Con las botas puestas, took the bag, and went off to the woods to seek his master's fortune. y el saco a cuestas. El gato se fue al bosque, dispuesto a buscar fortuna para su amo. He filled the bag with bran and herbs. Metió salvado y hierbas en el saco. Left it lying open on the ground and stretched out beside it as if he was asleep. Lo dejó abierto en el suelo y se acostó haciéndose el dormido. In a short while, a young rabbit crawled into the bag to eat the herbs. Al poco rato, un conejito se metió en el saco para comerse las hierbas. The cat jumped up and trapped the rabbit in the bag. Pero el gato se levantó de un salto y atrapó al conejo en el saco. With the bag over his shoulder, the cat marched off to see the king. Con el saco al hombro, el gato se fue muy decidido a ver el rey. Your Majesty, said the cat, Señor rey, le dijo, my master, the Marquis of Carabas, offers you this rabbit. mi amo, el marqués de Carabas, quiere regalarte este conejo Which he has caught just for you. que acaba de cazar para usted. Tell your master that his gift pleased me, said the king. Dile al marqués que el regalo me gustó mucho, contestó el rey. The cat repeated his trick in a wheat field and caught 2 partridges. El gato repitió su hazaña en un trigal cazando 2 perdices. These he also offered to the king as a gift from his master. Y también se las llevó al rey de parte de su amo. The cat continued bringing the king gifts from his master, El gato siguió llevándole regalos al rey. and the king was more and more pleased and flattered. De parte de su amo, y el rey se sentía siempre muy satisfecho y halagado. One day, the cat heard that the king and the princess were going to take a ride in their carriage. Un día, el gato se enteró
de que el rey y la princesa iban a dar un paseo en su carroza. The cat ran to tell his master that if he wanted to become rich, he had to do exactly as the cat said. El gato corrió a decirle a su amo que si querría hacer fortuna, tenía que hacer de inmediato todo cuanto él le dijera. What do I have to do? His master asked. ¿Qué tengo que hacer?, preguntó el amo. Go and bathe in the river, the cat replied. Ve a bañarte al río, contestó el gato, Hide your clothes in the reeds. y esconde tus ropas. His master obeyed. El amo obedeció. The cat kept watch, El gato quedó a la espera. and when he saw the carriage, he shouted, "Help! The Marquis of Carabas is drowning!" Y cuando vio la carroza, empezó a gritar, ¡Socorro! El marqués de Carabas se está ahogando. The king immediately commanded his attendants to save the Marquis. El rey ordenó inmediatamente que salvaran al marqués. "Your Majesty," the cat cried to the king, while the Marquis was bathing, "some thieves stole his splendid suits of clothes." ¡Ay, señor rey!, dijo el gato. Mientras el marqués se estaba bañando, unos ladrones le robaron su espléndido traje. The king ordered his attendants to find the Marquis the finest clothes. El rey ordenó a sus criados que buscaran el mejor traje para el marqués. Upon seeing the cat's master so handsomely dressed, Al ver al amo del gato así vestido, the princess immediately fell in love with him. la princesa se enamoró profundamente de él. The king invited the Marquis to ride with them in his carriage. El rey, por cortesía, lo invitó a que los acompañara en su carroza. The cat ran ahead of the carriage and said to some peasants who were mowing a meadow, El gato se adelantó a la carroza y dijo a unos campesinos que estaban segando un prado: "If you don't say that this meadow belongs to the Marquis of Carabas, I will bite you." Si no dicen que este prado pertenece al marqués de Carabas, los morderé. As the carriage passed the meadow, the king asked to whom it belonged. Al llegar al prado, el rey preguntó: ¿de quién eran esas tierras? "To the Marquis of Carabas," said the frightened peasants. Del marqués de Carabas, dijeron los campesinos astutos. The cat once more ran ahead of the carriage and said to some peasants who were reaping wheat, Y el gato, siempre por delante de la carroza, hizo lo mismo con otro grupo de campesinos que estaban segando un trigal. "If you don't say that this field belongs to the Marquis of Carabas, I will bite you." Si no dicen que este trigal es del marqués de Carabas, los morderé, dijo. As the carriage passed the field, the king asked to whom it belonged. En cuanto la carroza llegó al trigal, el rey preguntó de quién era. "To the Marquis of Carabas," the frightened peasants replied. Del marqués de Carabas, contestaron todos astutos. The cat continued to run ahead of the carriage, warning everyone he met in a similar fashion. El gato, siempre por delante de la carroza, fue diciendo lo mismo a todos los que encontraba a su paso. The king marveled at all the riches of the Marquis of Carabas. El rey quedó maravillado por todas las riquezas que tenía el marqués de Carabas. At last the cat came to the doors of a beautiful castle. Y así
El gato llegó a las puertas de un hermoso castillo. The owner, he was told, was an ogre with extraordinary powers as rich as could be. La gente del lugar le explicó que el amo del castillo era un ogro poderoso, el más rico que sea posible imaginar. All the lands the cat had just passed through belonged to him. Todas las tierras por las que acababan de pasar eran suyas. The cat asked to be allowed to pay his respects to the ogre. El gato pidió permiso para saludar el ogro en señal de respeto. When he was shown into the ogre's room, the cat bowed deeply and said, Cuando estuvo frente al ogro, el gato hizo una gran reverencia. "Sir, they have told me you have the power to transform yourself into any animal you choose, a lion, an elephant, whatever you please." Señor, dijo el gato, me han contado que usted es capaz de transformarse en cualquier animal, un león, un elefante, lo que sea. "That's right," snapped the ogre, "and I can prove it to you." Así es, exclamó el ogro, y lo demostraré ya mismo. And in the blink of an eye, the ogre changed himself into a lion. Y, sin pensárselo dos veces, el ogro se convirtió en león. Terrified, the cat leaped up to the ceiling. El gato, asustado, se trepó al tejado. When the ogre had resumed his normal shape, the cat climbed down and said, "Your power is indeed astonishing." Cuando el ogro había recuperado a su forma natural, el gato bajó del tejado y le dijo, su poder me ha maravillado. "I've seen you change yourself into a large animal, but it still seems it would be impossible for you to become a small one." Pero aunque ya he visto que puede transformarse en un animal grande, me parece imposible que se pueda convertir en uno pequeño. A mouse, let's say? Un ratón, por ejemplo. Impossible? Nothing is impossible for me. Imposible. Nada es imposible para mí. And saying this, the ogre transformed himself into a tiny mouse. Y, dichas estas palabras, el ogro se transformó en un pequeño ratón. The cat promptly pounced upon it. El gato se lanzó sobre él y se lo devoró de un solo bocado. And ate it up. Pleased with himself, the cat went out to meet the king's carriage. Contento con su hazaña, el gato salió a recibir la carroza del rey. "Welcome to the castle of my lord, the Marquis of Carabas," he said. Bienvenido al castillo del Marqués de Carabas, dijo el gato. "A truly magnificent castle," exclaimed the king. Magnífico castillo, señor Marqués, exclamó el rey. And in they went to marvel at the amazing castle. Toda la comitiva, con el rey y el gato delante. And the king and the cat, first the princess following on the arm of the cat's master. Y la princesa del brazo del amo del gato entró para admirar la extraordinario castillo. The cat ordered the servants to set out the banquet that the ogre had prepared. El gato ordenó a los criados del castillo que sirvieran el banquete que el ogro tenía preparado. The king was so impressed
that he asked the Marquis to marry his daughter. El rey quedó tan impresionado que le preguntó al marqués si quería casarse con su hija. The cat's master, who had now become once and for all the Marquis of Carabas, accepted with a deep bow. Con una gran reverencia, el amo del gato aceptó, convertido ya definitivamente en marqués de Carabas. The wedding took place that very day. El casamiento se celebró ese mismo día. The cat became a great lord and never ran after mice anymore. El gato se convirtió en un gran señor y solo volvió a cazar ratones por diversión. Except for fun. The end. El fin.